Aprang sinang litumpan kardom people chiriklo piniladak phangcho nokhum chingruma mailong hong pho angdeng ka chingruma mailong na chitong dun pot ning charong pik adusi ke ning kang samne la pen ning charong la pen emikrita jangring la ke ladak malasi havar ke nilipo nang than ke niliphu sia sing phangcho dak sam hang ke thega dimlo la pen pini adusi ako ning charong nai lambang ke ladak weskar bianglong la pen ladak number la pen ladak dolamara la pen malasi ladak pini ladak ame chingruma long nilitum along nilitum ate lili lapen nilitum ate do thulang lata nilitum lapen nilitipotum lapen nili igatum lapen alang litum Meghalaya Silong do puai fits tame Guwahati Nagaland do puai fits tame alang litum tapini phangchopi laso aning kachema tha lapen angkur kachiri pen ladak kewang pota nilite tum phanta choropar piklo lapen ladak pini lasome tirikam mailong kechari pon lapen akorte lapen injiratum je elitum ta phangcho tumta paprang nangji lapen phangcho tumta elitum penang an kethek dolo puai fits tame elitum aprang kedam ji pulutang te elitum akorte lapen senior atum phangchopi etum elitum phana ke than pon ateng pet si kengkam chejor pon si ansu se phangchopi det kali elitum karbi as a whole tame elitum ladak malase havar pencheng lok lapen ahin karbiang long west karbiang long lapen belek state long ke dotum anakorte ingjir tame alang litum footstep follow dun si elitum je karbi tangte karbi anchot kali phangchopi pa anchot kali elitum karbi hisap elitum karbi jati tum an phan elitum aprang kedam ji phan si isi example paklang pon si pini ladak me ke chitong dun kadok we korte lapen ingjir pai furun ikafurun bonga furun tum an phanta chorobar piklo lapen especially nangli tum media tum ladak ke bang pen laso a program nang cover koridu na pot sitame nangli tum phansa chorobar piklo angte ni penang ana lo chari tum same hema re tu blok kita do ko chari bang do dikti mana tum hanang ni hin penang ni ko disi man te ka hodang ni non la social media penang ni akira pigi nami long rangoi to tong message pigi ma kupi ang jengsi elitum phan ke Assam sarkar sitame lapen government of India sitame elitum phan ahin kenang sot loga charli natsta facility do pix tame elitum cho endun thek la silahai facility koson se apply du nangji koson se elitum kiba paprang ponangji ke la sepini elitum atti tum senior tum alang elitum doctor engineer professor ang se lo la se alang elitum pen sitame elitum pilot tum charli du nangji lapen lahai koson se ke klem pon thekji ke dam pon thekji lapen koson se lahai abar sai cho en thekji pulutang te elitum kadoga bestame itum ining duk nang ne duk o pusta kiba elitum ning chepa oi nang ne lapen elitum kaita elitum duk ong bong stame elitum ke ning ke hangjong si dolo tang te lapen emang ka heman dolo tang te elitum ki un e son thang ta ve unji to chorolo pinina tum dakne tum phangcho chingro mai long ha tunga bang pen thai abrak na karyo pot la si pini ni tum la daga bang ke kicheng pen le lang namlo le putang deni tum kado kar biang long apa sini tum ane la sa program ki thik la sitame kicheng pen non ingdeng ho angdeng a lang ni tum la si non ni tum body pon bom lang la ni tum phangcho bang ke la ke so phangcho ko la ma abang dak bang ve la si ni tum phangcho dan pulupon te east west kado ko kar biang long dan karbi phangcho tum phanan sini tum ke kachi humri asi la dak bang ke ni tum mane east west po bang la ke bang velo phangcho lo bine bang ke pama disini po akala la si non bang ke actually ke ni tum lan amu bang society nai policy ta me mane emergency mane hala non dak pini litum long nang ji tong dun mrs
ke ba nirola phangchupi alang li DC Karbi Anglong alang li mane non election aprang hoitu alang li tum mane thedung officer to man ke transfer do kokta hai la silang so aprang ilutum DC do bom hot le ilutum dak phangchu do an itum an san chora pruin sina la penangan phangchu to manan chahang na lasi do an man kadu be Karbi Anglong phangchon se parum be ji pu an bang uni der pol la time ma se solo ma ti di lasi la so teng masini tum pinan bang chingrum chat lasi chi hanga ji bute do tameni tum pinil song dengan sini tum plan chat lasi la to phangchu ching mang deng ni tum la program pinilan be la pini ki chu yun pendang lo da ke nang pendar se pendang lo na to dona paise ke chi ruma ta mani sponsor do kali ni tum lage adhek do tum dang ni tum local tum da mena be me chipi do lol la pen alang tum non pini dak na ji tong dun longki phangchu do IAS officer lasi alang lit hin ben penangan na kirap do la pen MP pen ahin ben ni tum long pasi abeta long MP ahin beta lasi alang tum nang kirap dum pen ta do lo ante mane asang kan le konas gi la so ka da pini chi parai pon mo parai labang non kijut siang deng along chi parai pon deta hai mone nganing kan mang kona tong nin tumbi pon pone labang ke ante da nang ki dum de so pini meeting nang ki dum de phang chu do an sa da so general long pen so ni nang hin pen copy la da la the phang message bi ga kali ni tum mangala phang chu do an phana mangela hello isia message pi bangke lasi non isia por bangke di tum apor jum hek bana jene hodu chepar ju bangke chepar ju tunde deta dulo laben ene ke group long pilo setame non isia por hor bangke non sokrot kam kaching khana por ajode pe nachi tong nunde tum do lasi alang tum kadu tum han tirame ni tum mane akaprek pu matha pon pe la hepini dak na se tong an bana dun de tum an phan se putar me ni to akaprek pu matha pon pe